Nkhani yathu banki yaikulu mdziko muno yauza bungwe la boma la Public Service Pension Fund Trust kuti liyimitse ndondomeko yofuna kugula hotelo ya Amaryllis. Nkhani yakhala ili mkamwamkamwa pamene zidadziwika kuti bungwe la Public Service Pension Trust Fund likufuna kugula hoteloyi pa mtengo wa ndalama zopitirira 128 billion kwacha. Isaac Salima akuyitsatira nkhani. Nkhani idapereka chikoka cha anthu ambiri pamene zidadziwika kuti hoteloyi imene mchaka 2024 malipoti adasonyeza kuti imayenera kugulitsidwa ndalama yokwana 47 billion kwacha, pakadali pano akuyenera kuyigulitsa pa ndalama zokwana 128 billion kwacha. Bungwe limene limayang'anira za mapeshoni ndimene lidaonesa chidwi chofuna kugula hoteloyi pa ndalama zokwana 128 billion kwacha, 750 million kwacha. Zamvekanso kuti akuluakulu a bodi ya bungweli sadamvere malangizo kuchokera ku Reserve Bank akuti asagule hoteloyi, ndipo bungwe la Amaryllis Society nalonso lidaonesa kusakhutira kwake ndi mmene idayendera ndondomeko yofuna kugula banki kotero kuti akhale kulembera kalata bungwe la Anti-Corruption Bureau limene ilo pamodzi ndi ofesi yolangiza boma pa nkhani za malamulo mdziko muno adanena kuti palibepo chimene adaona chokhuza katangale pa nkhaniyi. Pakadali pano Reserve Bank ya Malawi kudzera mwa mkulu wake alowererapo pamene yalamula bungweli kuti iyimitse ndondomeko yofuna kugula hoteloyi. Mukalata imene walemba mkulu wa banki a George Patrick yadzudzula akuluakulu a bodi kamba kopitiriza ndi ganizo lofuna kugula hoteloyi ngakhale adalangizidwa kuti asatero. A Patrick pakadali pano alamula akuluakulu a bodi kuti awafotokozere pasadathe masiku 7 chifukwa chimene iwo sakuyenera kulandira chilango posamvera malangizo amene adawuzidwa. Bungwe la Anti-Corruption Bureau lamanga anthu ena asanu pa nkhani yokhudza zakatangale ku bungwe la Green Belt Authority. Mukalata mwe bungwe yatulutsa anthuwa anamangidwa pa 17 ndi pa 18 mwezi uno ndipo akuganiziridwa kuti anaba ndalama zokwana 39 billion kwacha. Feston Malekezo akuyankhula ndi ofalitsa nkhani ku bungweli a Jacqueline Ngongonda. Anthu amene mayina awo ndi Alois Msungwi omwe amagwira ku Ministry of Finance, a Joseph Banda komanso a Mphatso Mtonza omwe amagwira ku SPK Engineering, Alan Jabweteka aku Achapwe General Dealers komanso Kondwani Mdoko amene ali aku Bytech Media. Onse wakuganiziridwawa apita kale ku khoti ndipo apasula mapero osiyanasiyana kupatulapo Kondwani Mdoko omwe mbelo yawo ma application a bero apite ku khoti lero. Pali anthu ena awiri amene amanikira kumangidwa, limodzi ndi anthu 5 amenewa amene sakupezeka pakali pano koma ndithu bureau ikuwayang'anayang'ana ndipo anthu amene akamangidwa muwuzidwanso moyenerera. Ndifuna ndingonena konso apa kuti Anti-Corruption Bureau ili yochilimika ndithu kufuna kuthana ndi ziphuphu. Mkulu wa chipatala cha Queen Elizabeth mu mzinda wa Blantyre Patrick Kamalo wachenjeza madotolo amene amafunsa ndalama kuchokera kwa odwala kuti adzilandira chilango. Kamalo anena izi pa mkomano ndi ogwira ntchito pa chipatalapa kuti aone mmene angachitire pofuna kupititsa patsogolo ntchito yothandiza odwala. Iwo akufotokoza. Choyamba ndi zimene tachitazi kuyankhula ndi anthu ogwira ntchito kuti no asiye kupanga ntchitidwe umene uti ukhulupirira kuti no ena amene amapanga atamva zimene zatana kuti management ili ndi khama pa nkhani imeneyi ndi kuti no akhoza kusiya. China ndichonena kuti no anthu ena amene amakhala kulandira ndalama timadziwa kuti no enanso sikuti amagwira ntchito pa chipatala amakhala kuti akungobwera mwina madobadoba akungobwera akudziwa kuti tikapita ku chipatala tikapanga game yakuti tikhoza kupeza ku ndalama tikhoza kukanamiza ma patient. Ndiye takonza njira yona kuti no anthu olowa mchipatala muno akhale ochepa. Ndiye ma staff ndimene azolowa mchipatala akhali ma IDs pakhanjiro azilowa komanso ma patient. Koma ena ali onse ongobwera kudzatsewera mchipatala muno tipeza njira yona kuti anthu amene wasamatani asamalo kuti musakhale anthu ambiri ochuluka. Tikupira ni mwadzi kuti no sabata yatha tinatulusaso chikalata chona kuti kumutchale kwathu sitifuna kuzikhala anthu ambiri. Chifukwa zimene zaso anthu amalowa ngati mudzina kuti no akapanga nkhani za maliro koma ena onso ali akuba. Mmodzi wa akuluakulu ku nthambi yoyang'anira odwala pa chipatalapa Afegi Bodole anayamikira akuluakulu wakamba kokonza mkumanowo. Pakhala pali malipoti inde mwina anthu ena kukhala pa discipline kukachitidwa kufunsidwa mafunso awa ndi awa komene nkhani yabwera nopoyera kuti no Director General athu anatitanisa tonse
kuti timve nkhani ndipo ndikuchenjezedwa ndi nkhani yabwino kwambiri. Ndemwe tikamanena kuti tiye tivale ma uniform anthu amakana ndi ma scrubs amene abwera wongo takupezeka mabero chani anthu anangona ngati mwayi wawo ndipo zonadi chifukwa anthu amene avalira kali scrubs kuti sakudziwika kuti uyu ndi ndani amapeza kuti ndi patient attendant apeza kumulembera munthu mwina ma x-ray ine ndakhala ndikuwapezapo anthu izi sizabwino munthu amabisaliramo nde panopo mmene atitsimikizira kuti ma uniform agulidwa mwamwa yena kuti unamwino ndinawukuona chokera pasi pa mtima uniform ndavala sina chipatala sina ndigulire koma ndi ekhalifalmanzi kuti yena kutani kuvala uniform kuchipatala kuti ndidziwike ndine namwino ndiye mwina nkhani ngati mesi ngale ndi kugulu kuti mukagule ma uniform komena ndinena papa kuti ayi ma uniform agulidwa ni nkhani yabwino kwambiri imene tasangalala nayo. Bungwe la Peace and Development Trust lakhazikitsana ndondomeko yothandizira kuchepetsa matenda a kansa pakati pa amayi ndi atsikana. Ndondomekoyi ndi ya zaka zitatu. Mmodzi wa akuluakulu oyendetsa ndondomekoyi Hawa Sangare wati ntchitoyi yomwe yalandira thandizo kuchokera ku Italian Corporation ilimbikitsa umoyo wa thanzi wa amayi ndi atsikana makamaka okhala mboma la Blantyre ndi madera ozungulira. Thomas Chiraya walemba ripoti imene awerenga Sam Banda Jr. The LET project is a project which is here to strengthen our effort. Polankhula pamwambo okhazikitsa ntchitoyi Asangare ali cholinga cha ndondomekoyi ndi kukulitsa mwayi wopeza thandizo la chipatala lothandizira kupewa matenda a kansa kwa amayi okhala mboma la Blantyre komanso madera ozungulira. To eliminate cervical cancer by 2030 is mkulu wa zaumoyo mboma la Blantyre a Gift Kawalazira ali kuzindikira matenda msanga kuzachepesa imfa za amayi zomwe ndizopeweka. Lero ndi tsiku lopambana kwambiri kwa azimayi onse kuno ku Malawi komanso makamaka kuno ku Blantyre kufuatira thandizo kuchokera kwa anzathu aku mzinda wa Perugia ku Italy limene lithandizire kuti tipititse patsogolo ntchito zoyeza komanso kupewa kansa ya khomo la chiberekero ya azimayi. Matenda amene ndi matenda akulu kwambiri kuno ku Malawi komanso kuno ku Blantyre. Ndi matenda ndi kansa imene azimayi ambiri amadwala kuno ku Blantyre komanso kuno ku Malawi komanso ndi kansa imene imapha azimayi ambiri kuno ku Malawi komanso kuno ku Blantyre. Choncho ntchito zimene zikapita patsogolo ndi kutitha kuteteza azimayi ambiri kuti limene lisakhale vuto kwa iwo. Mlendo olemekezeka pamwambowu mfumu ya mzinda wa Blantyre Isaac Jomo Osman ati ntchitoyi ikusonyeza kufunika kwa mgwirizano wa mayiko poteteza thanzi la amayi. Ndikofunikira inenso kuti nditengepo mbali kufalisa uthenga chifukwa tikudziwa kuti anthu a Blantyre akudusa mu chipinjo kuzera mu nthenda ngati imeneyi ndi abunge limene lili ngati abwerapo kupanga support ifenso ngati a Blantyre City Council komanso ngati mfumu ya Blantyre tenika kutengapo mbali powathandizira ntchito imeneyi. Mwambowu unabweretsa pamodzi mabungwe okhuzidwa ena ochokera mdziko la Italy kukhazikitsa ndondomeko zamakono zogwiritsa ntchito zawo polimbana ndi nthenda ya kansa ya amayi. National Economic Empowerment Fund NEF yakonzanso Bangwe Health Center mu mzinda wa Blantyre pogwiritsa ntchito ndalama zokwana 366 miliyoni kwacha. Wapampando wa bodi ya NEF a James Napambo ati anthu okhala kuderali apindula ndi thandizoli kutsatira kudzipereka kwawo pobweza ngongole. Uwene ni mpasa walemba ripoti. Polankhula pamwambo wapadera operekanso chipatalachi atamaliza kuchikonza Napambo ati kuphatikiza pa ntchito yokonza chipatalachi NEF yaperekanso zipangizo zofunika za chipatala komanso katundu wina wa maofesi. Constituency imene ili mu ground timakapasa what we call social responsibility. Ndi kuno kumbangwe constituency imene iyi yabweza ndalama yosangalatsa kwambiri. Abweza ndalama 91%. Ndana kukola kubweza 91%. Ndi nafe kufuna kuti tiwathokoza kumene lagaza kuti tipereke kwathu kena kaso. Ndikuona kuti sitingapita pakukhumba munthu aliso kapasa kuti ndikati konse lagaza kuti tikonse chipatala chimenechi chimene chili kumapita pambiri. Nkuona za umoyo mboma la Blantyre a Gift Kawalazira wati kukonzedwanso kwa chipatalachi kuthandiza kwambiri pa ntchito yopereka thandizo la chipatala kwa anthu. Chipatala cha Bangwe ndi chimodzi mwa zipatala 42 zimene tili nazo kuno ku Blantyre ndipo 13 mwa izo zili mu Blantyre mu city muno. Ndi chipatala chimene chimayang'anira anthu ambiri kwambiri pafupifupi 200,000. Ndipo anthu nawo za umoyo ali ndi maplan onena kuti chipatala chimene chikule chifike pa community hospital apeza abwenzi otchedwa Beginnings Foundation. Ntchito imene yayambika ndithu ndipo munthu aziyendetsa ntchito zimene zikuno ku Blantyre project coordinator
walembedwa ntchito ndipo wabwera sabata yatha ku Blantyre tukhulupirira kuti miyezi imene kubwera itiona ndithu pamuzi pano pakusintha kwambiri kuti zitapanga ntchito zina ngati ma operation ndi zina zotero kumpando pa Bango Health Center. Mlendo olemekezeka mwambo wa Isaac John Osman omwe ndi mfumu ya mzinda wa Blantyre inayamikira anthu akubangwe chifukwa chakudzipereka kwawo pobweza ngongole za NIF. Anthu aziwe kuti NIF si achipani. NIF ndi bungwe lomwe boma linangoyikako ndalama kuti zingongoza ndalama. Ndifeyo ngati anthu akubangwe chisisi chathu chomwe tinawuza kuti ngongole ya NIF si achipani. Munga ngongola mwenikira kubweza sikuti akasala kapena MP kapena president azakuyikirani kumbuyo ayi. Ntchito iyi yagwiridwa pansi pa ndondomeko ya bungwe la NIF yomwe cholinga chake ndi kubwezera kwa anthu omwe bungweli limagwira nawo ntchito. Nkhani izi zikufikana kuchokera kuno Times City. Bungwe la National Smallholder Farmers Association of Malawi NASFAM ndi Alliance for Green Revolution in Africa AGRA akhazikitsa njira yothandizira alimi ang'onoang'ono kupeza zokolola zochuluka. Mwambo unachitikira mu mzinda wa Lilongwe. Amaryllis wadza ndi zambiri. Wachiwiri woyang'anira bungwe la NASFAM Richard Oche wanena izi lero pa ulendo oyendera fakitale ya bungweli ku Kaningo mu mzinda wa Lilongwe. Bungwe lathu anyake ndi ali ndi timagwira nawo ntchito kuyambira pamene ali munda pamene swakolola ndi pamene swali kumsika. Ndi kumongo kumene anabwera kuti azaone kuti zokolola zali akalima msika wawo ndi kuti angasamangwerenga mabuku timafukuzira kuti NASFAM imapereka msika komanso timapanga process ndi anabwera kuti azaone kuti tikamuthandiza mulimi kuti sanaluze zokolola zake msika ulipodi. Wotsogolera mapulogalamu ku bungwe la AGRA Valentin Miheso wati kudzera mu ndondomekoyi alimi ang'onoang'ono akhoza kusiya kuononga zokolola zawo ndi kuyamba kupeza phindu mu zokololazi zimene zingawabweretsere ndalama zochuluka komanso kubweretsa chitetezo chokwanira cha chakudya. Ntchitoyi yagwiritsa ndalama zosachepera $1 million imene ndi pafupifupi 1.7 billion Malawi kwacha. Kampani ya Victoria Forex Bureau yapempha mbungwe kuti agwirane manja ndi konsolo ya Mzuzu popititsa patsogolo ukhondo mu mzindawo. Kuloyendetsa kampani ku Mzuzu a Enoch Tutua wanena izi momwe apereka zipangizo kugwiritsa ntchito posamalira mzindawo ku konsoloyi. Atubera Rashid walemba ripoti imene akuwerenga ndi Chimwemwe Maseko. Atutu anati thandizoli ndi mbali imodzi yoonetsa kuti akutengapo udindo pothandiza anthu omwe amachita nawo malonda. Iwo anati anaona kuti malo ambiri mu mzinda wa Mzuzu amasowa ukhondo. Ichi ndi chifukwa chake apereka zipangizo zothandizira kubweretsa ukhondo mu mzindawo. Ndi chikhulupiriro kuti thandizo limene taperekali ligwira ntchito moyenerera chifukwa munthu amene akugwira ntchito kuti pamalo pakhale poyera bwino kapena pa clean pa ukhondo. Munthu amene akugwira ntchito yonso akuyenera kukhala woziteteza kuti pamene akugwira ntchito ija asatengepo matenda. So tikhulupirira kuti katundu amene taperekayo awathandizira anthu aja kuti umoyo wawo upite pasogolo komanso ukhondo wa Mzuzu City ukhalenso upita pasogolo. Poyankhula atalandira thandizoli, mfumu ya mzinda wa Mzuzu Achembekezo Moses anathokoza kampani ya Victoria Forex Bureau. Moses anati thandizoli lithandizira kwambiri pa ntchito yobweretsa ukhondo mu mzindawo. Lero mupite mukaende ku tauniko mukaona ndithu kuti ntchito ili kati zikuyenda zinthu tikukilina madreni zinyalala panopa at least zinthu zikutheka. So kubwera kwa thandizonso ili lomwe lachoka ku Victoria Forex Bureau lithandizira kuti ntchito imene tikugwirayo ipite chitsogolo kuti zinthu zitheke zikhale bwino zikhale pamene ife tikufuna. Wina mwa katundu yemwe anaperekedwayo ndi monga magambuts komanso maglove. Mlembi wamkulu wa sinodi ya Livingstonia ya mpingo wa CCAP Mbusa William Tembo wapempha akhristu kuti akhale patsogolo kutenga gawo pa ntchito yobwezeretsa chilengedwe. Atembo ayankhula izi pomwe okhazikitsa ntchito yodzala mitengo ya sinodi iyi. Zambiri mlipoti lomwe alemba ndi Deborah Madea. Poyankhula pamwambowo, Atembo ati Mulungu anayika ubale waukulu pakati pa munthu ndi mitengo kotero nkoyenera kuyisamala. Iwo asindika kuti mitengo ndi moyo popeza imapereka mpweya wabwino kwa anthu ndi ziweto. Taona kuti mitengo yambiri dziko lathu muno yaonongedwa. Sinodi ifuna ikatengepo mbali kubwezeretsa mitengo mu nthaka. Mitengo ndiyo funikira kwambiri pa moyo wathu. Mitengo ndi neighbor wathu. Mitengo
amatipasa mpweya wabwino wopuma, mitengo imatibweresera mvula. Ndingofuna ndipemphe kuti tikamayang'ana mtengo tizimuyang'ana ngati neba wathu tisampweteke, tikampweteka neba wathu timazazipweteka tokha. Mawu awo Inkosi Mzukuzuku yayamikira sinodi ya Livingstonia kamba ka ntchitoyi aripoti ithandiza kuthana ndi vuto la kusintha kwa nyengo. Inkosi Mzukuzuku inati ndiyokonzeka kupereka chilango kwa onse amene amangosiya ziweto zawo kuti ziziwononga chilengedwe. Ine mwene kumuzi kuno ndiwauza anthu kuti osati azika ziweto zikhala mu munda wa mitengo iyi. Osati iwonso anthu azisamalira mitengo yawo. Sinodi ya Livingstonia ikufuna kuzala mitengo ku Mzimba, Rumphi ndi Kalonga, ndipo yayika padera ndalama zokwana 10 miliyoni kwacha pa ntchitoyi. Nkhani zathu ndi zomwe zikumatisana siyane na insometo yake banki yaikulu yaletsa pension fund kupitirira ndi ganizo logula Amaryllis Hotel. ACB amanga anthu ena asanu pa nkhani zakatangale ku Green Belt Authority. Munkhani zina ogwira ntchito ku Queens awachenjeza kuti apaye kufunsa ndalama kwa odwala. Munali ndine Elvis Solawa. Ndine Sampanda Junior ndi mmene nyengo ikhalire usiku uno ndi mmawa. Tiyembekeza nyengo ya mitambo chifunga komanso mvula ya mabingu yomwe izigwa ya mphamvu madera ena makamaka akumwera usiku uno ndi mmawa masana. Tiyembekeza nyengo ya mitambo yotentherako komanso mvula ya mabingu yomwe izi zagwa ya mphamvu madera ena. Sono tiye tione mmene kutenthere komanso kuzizirira. Kwa Gabu 23 degrees Celsius kufikira 31 degrees Celsius, ndipo ku Blantyre 20 degrees Celsius kufikira 27 degrees Celsius, ku Lilongwe 18 degrees Celsius kufikira 27 degrees Celsius, ku Mangochi 22 degrees Celsius kufikira 30 degrees Celsius, ndipo ku Mzuzu 18 degrees Celsius kufikira 24 degrees Celsius. Mphepo iziwomba kuchokera kumpoto cha kumvuma. La Mulungu nyengo ya mvula ya mabingu idzapitirira. Sono tiye timalize ndi mmene dzuwa litulukire komanso kulowa. Ku Mzuzu dzuwa lizatuka 23 minutes to 6 ndi kulowa 8 minutes past 6. Ku Lilongwe dzuwa lizatuka 16 minutes to 6 ndi kulowa 12 minutes past 6. Timalize ndi ku Blantyre kumene dzuwa lizatuke 23 minutes to 6 ndi kulowa 8 minutes past 6. Za nyengo zomwezi munali ndine Sampanda Junior, usiku opambana.